Si, nos a hasi varios actividad, di cual e regalamento di kerstboom tabata uno. Berdad tambe nos a para den supermercado y tur hende cu tabata para na e momento ey na e casa, nos a paga nan rekening. Nos a hasi tur hende para na pomp di gasolin na e momento cu nos a yega eynan, nos a paga nan tank pa nan, nan gasolin. Nos tabata tin balanan cu hugete cu nos a parti rond pa e muchanan cu tabata ta desea esey. Nos e ultimo actividadnan cu nos ta bezig e dianan aki ta, nos ta wak casnan cu ta nechi dorna, anto nos ta bisa, pues e hendenan aki di nan esfuerzo nan a haci algo pa comunidad, awor laga nos haci algo pa nan. Anto nos ta bay, nos ta canta, nos ta busca, nos mesun ta canta di Hope and Joy, pero nos ta busca un par di hende cu por canta nechi, anto nos ta bay cu nan, nos ta canta y reparti alegria, duna nan un par di regalo. Ku nos mes di e trahadónan di Landslotterij a saka for di nan mes saku pa nan tambe parti hopi enjoy. Esaki ta un kampaña di e e ultimo dianan aki tabata mas di e trahadónan di Landslotterij ku a saka i traha paketenan ku nan por a sigui rifa. Mi ta hasi uso di e momento aki pa deseá tur yu di Kòrsou, tur hende ku ta sinti ku nan ta yu di Kòrsou un bon Pasku. Un bon aña nobo y hopi felicidad. Mi ta spera cu aña 2022 ta un aña yen yen di cosnan nobo, cosnan great y retonan nobo pa nos yega na un Corsou mas dushi cu nos ta ainda y un dushi Boneiru y un dushi Aruba. Paso ta tur caminda boso ta cu boso plataforma.